Johar ge juri ko, sagun seta. Aling Raju Tiriya paete ando misemar aling ontor mon bagane te ibil sibil ela darom tain tena ando mido nama video re. Ando tising aing beta kanaing nijera jonom hatu de. Ando jonom hatu riya kichi drusyo apuman koing udue pia mente rasa tana. China menchi hatu re do jan paiti ko do banua. Khas kori abu do jehetu chasi waren hon ko, to abu men do bana, paiti do bana chas ge. To esu ransari aka je esu din bar pare tai hobayante na hatu disum buju uba kana. Ando hatu disum buju yente na ando mise nijer nijera paiti re lagaon te hoban tana. Ando nimteng minanya aing aleya bagan re, okona chi chas bagan re. Ando esu pure jinso chas nen taikina mendo chaba kana na do. Endo nimteng esu pure te pure okona jodi hoban tana ena do gangai. Ando gangai lo te kaju. Ne bu lel dai tana inya chana pare kaju daru ko mena. Esu pure jo hoba nen taikina, jo hoba nen chana te tara akiring hoba ena. Na do ale pa kaju rate do 100 taka kilo mena. Endo ape pa kilo chilke mena, juki bu comment section re bu kaji cha. Ando esu ransari akaji. Ando bahar pare do esu gorom chirgelo taikina mendo hatu pe disum re gama kad hisab te min gorom ka chirgelo tana. Ando gorom ka chirgelo tana, esu baniye ria ge ada tana. Ando ne bana aleya farm house en pachana pa bu lel dai tene. Haan, en pare mena farm house jukino iye kene kallo tana chi bani te. Ando nipa bu lel dai geya. Chas juki udue pe lagiding ransana china menchi hatu disum riya chaso eta ge ada asari ge. Joma nue riya jodi bun kaji, endo akring ka akring oriyo, abu lai lagid do esu sufficient joma nue namo tana. Ina mente chaso korle kurumutu le chuto no akana. Ando nipa bu lel dai tena alinge okona chi fish farming mena, haku ko chaso. Do ape man ko sabing udue pe lagiding ransana. Ne bana alinge greenhouse, greenhouse mendo haku ko ling eset no akad koa. Nipa re bu lel dai tene. Ne bana aling haku ko ling chaso akad koa okona biofloc. Ando biofloc lo te charti biofloc mena, sabin re haku ko mena koa. Nina gama kida barsing tanang re do esu pure da pere ringa akana. Lel daiten giya bu. Ando oko haku ko do matana ado kale sabakad koa, kono sing le sab koa, ape man ko niyati bhab ring uduge piya. Ando nipa bu lel daiten supure irrigation chalu kene. Ando irrigation chalu kene, irrigation chalu kene jehetu biofloc tana nenre oxygen nihati joruri hoban tana. Ando jodi oxygen kare do haku ko supure goyo te sombhabona taina, ina mente irrigation sabin somoy re chalu kene 24x7. Ando ne bu lel daiten gicha upuniye ale kundo mena, upuniye kundo re haku ko chaso bakana, okon ko chi gift tilapia. Ando khas kori okon ko adana ko gift tilapia, okon ko ako adana China kou mente ko adana, nepar re chaso bakana. Ando nipar bu lel daiten latar pare. Esu pure nipar karla pada akana tray re. Ando nipare pada akana lel daiten giya bu. Ne nipare benga ko, anpa kore benga ko chaso akana. Nelka system te chaso baso bakana, ando jana jehetu rojgar banua. To mindo ge abu adibasi ho ko rojgar pontha do chas. Ando nena chase su kurumutu le chuto akana. To nipa bu lel daitene jukui lika bagan pa bugi lika uduge piya mente rasana. Ando nena hoban tana alia Gangai bagan. Ando Gangai bagan re niteng bu boloa. Ando Gangai bagan ria drusi nelape supure no ge chaso akana. Ando ne June last par torang ondonga hobaoa torang. Ando akring lagi do hobaoa, abu jome lagi do hobaoa. Ando okon ko jodi enen season kore gangai ko dorkar hobana, chi okon judi ko jodi mena abu gangai jom lagi do nasana endo beta ujun kabu gi ucha. Jome lagid bhorpur namoa, china menchi abu jana kabu em dai re, puisa taka kabu em dai re, joma nue re do obohela katai ne. Ando okon ko jodi rasa mena gangai jom lagid enen season re khas kore ake uju chabu. Ando nipa du lel daitene, ne gangai ko esu marang marang hoba kana. Gangai bakai re bolo akana. Esu marang marang gangai hoba akana, mindo daru re api upuni ten jo akana. Mindo goda chaso akana. Endo enen bich re jo jete hoba nen taikina, enen jet re bid nen taikina, nina bana 3 masi gangai, endo 3 mas re gangai nimteng June last par torang hoba uju, ando July first par torang jom ko akring ko hoba idine. Ando ne bu lel daitene. Marang lekan goda re gangai chas hoba kana, gotta muli. Ando esu baniye hoba kana, udu kañ udu led taikana je nimin baniye hoba mente. Mendo chimin udu taikana, enete do esu baniye ge hoba kana gangai do. Enete ne enpa bul de tine gotta muli. Ando enpa re, hanpa re okona chi, ale football ground taikana, football ground o si ente na enre chas hoba kana. Okona chi roma, enete bhendi, enete karla ko chas hoba kana. Ena kodo na chaba hujuyen geya, mendo lele ane pore ando bese binga enete bilati bidoa. Ando saben process chalu kene. Ando nipar bul daitene gangai ge gangai gotta muli. Ando hanpa re mena, ena kalela kana, ando mise bu udube lagid ni rasana. Mendo ne enteng lel daiten geya bu. Ne ban ale mulge daru. Sab kote favorite. Alinge favorite a okona bu mena tana. Adibasi koa favorite a okona chi mulge a. Waren ko jika ko kaji kede je mulge a gudarai ben mente, jauge iye poniporiba ko alu, dali, benga jom jom tele bagaw chabaena, ruma jom jom tele bagaw chabaena, to na ko mene je a juku agu darai ben. Na mente na a idi lagi ling uju kene. Endo ne bu lel daitene, endo mulge a idi kete na oa seno te bawa isin basang kete pure na do okona bu menia, da mandi jom ria tak bu nidia. Jasu ransa ge da bane leka sarige jom lagi nen mulge a do, nipa bu lele ando mise gotta muli bakai esed akana bani lekate. Jo green net mena, enen green net te gotta muli esed tra. China menchi renge ho ko cha, pure poisa banua. Ene nisete, ando taro okona bakai ko do ka bakai de ine. Ina men hisab te, ne enen green net te ale bakai noa kadale. Ando green net te bakai hoba kana gotta muli. Ando okon ko judi bu ransa tana nipare, hanpare ale chondon daru mindo mena, nipare chondon daru bindo bida kene, hanpare bari. Apiye sabire chondon daru upuni binen taikina mindo gojiana. Ando apiye jide kene chondon daru. Ando jarurat somoy re judi okon ko chondon daru ria aboshyakta mena, enko bu emako abu tere inka ka mente akage. Do dela bu na chilike abu idke te wa te bun rue. Ando ne ewana apiye daru mena ale mulge daru. Nipa bu lel daitene tinti. Endo nia bich re aling mar mido mido nen leka ko choya abu pe do. Okon ko ho hon ko enko do thik ko dana je mulgia chilke ko choya mente. Ando na uadi kete pakda mandi jom kete ando mise iye paitri chuton te hobana. Na do mulgia choice kya keda, ando ninteng wa seno tanai. Ando mise ne jo abu Gangai Bakai re minañe. Ando Gangai Bakai ninteng ing ondong tana mai mai te. Ne bulel dai tene mulgia. Okon ko jodi dorkar mena, huju chabun. Mulgia jom re super tasty mena cha. Endo okon ko jodi mulgia ko jom ransa mena, endo niate Alepa disum huju betan pe. Ando khas kori juri hon ko kajilet pe tai kinai. Huju pe mar Alepa mise rio. China menchi jehetu haku ko chas no hua kana. Endo haku ko jom ria maja udetia chance ude pe. Ando ninteng mai mai te wa pa ruwe hubana. Ando mundo bakai kañ udu ked pia. Impare ne ale kaju daru ko lel dai tene super kaju jon en tai kina. Ando impa udu pe delabu. Okona chi football ground tai kina. Nen ground re chilke chas hoba. Lel dai tene juri ko nina tai kina yar te football ground. Ando football ground re chas hoba kana nipar bulel dai tene binga bude chaba kana, bude chaba ente ando mise sar ema kana, ando mise sepedo ka mente. Endo mai mai te sepedo tana ching daru. Ando nipa bulel tana binga ko super jaro mundi kine. Bulel dai tene nebana binga le chas le te kina, binga ko bude chaba kana. Ando mise sar ko ema kana, ando mise seped rio ka mente, ando mise jo ko bayo ka seped apanu bayen te mente. Jo tana na ando mise sar em kete gama kete. Pore pore ne jo start akana, bao start akana, ando ne bana alinge mukhyo jinso, power weeder. Nina tege si chalu kine gota muli. Ando khas kori nina china mente kiring hoba kana chi, chas lo te da ta iyo hoban tana. Ene hisab te kiring kine. Ando siu lo te losod, losod lo te ani lagi do paito bo tana. Ina mente ne ina kiring hoba kana. Nimin pure chase lagi do, uaren ko lo do sombhob ka hoban tana. Ne ina mena hisab te saro faro em re sabin re paito eme tana. Ina mente juki ale le halka no akana. Ando nipa bulel dai tene ne wana bindi daru gota muli bude kine 500 pakha paki. Ando han pare lel dai tene karla, ando ᱨᱩᱢᱟ ᱵᱷᱤᱲᱮ ᱠᱮᱱᱮ, ᱟᱸᱰᱚ ᱱᱤᱯᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱵᱤ ᱥᱤᱭᱳ ᱠᱮᱱᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱟᱨ actually ᱫᱚ ᱡᱚᱱᱦᱤ ᱟᱸᱰᱚ ᱵᱷᱮᱱᱰᱤ ᱟᱸᱰᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱵᱤᱫ ᱱᱮᱱ ᱛᱟᱭ ᱠᱮᱱᱟ ᱟᱵᱩ ᱠᱟᱨᱞᱟ ᱜᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ season off ᱮᱱᱟ, ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱟᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱮ ᱠᱟᱨᱞᱟ ᱵᱤᱰᱚᱣᱟ, ᱵᱤᱞᱟᱛᱤ ᱵᱤᱰᱚᱣᱟ, ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱪᱤ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱟᱱᱫᱷᱨᱚ ᱯᱨᱚᱫᱮᱥ ᱛᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱱᱮ᱾ ᱮᱱᱮ ᱮᱱᱟ ᱵᱤᱰᱚᱣᱟ ᱟᱸᱰᱚ ᱱᱤᱯᱟᱨᱮ ᱜᱩᱨᱤᱡ ᱯᱩᱨᱮ stock ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱸᱰᱚ ᱵᱟᱨᱥᱤᱧ ᱯᱚᱨᱮ ᱱᱤᱱᱟ ᱚᱛᱮ ᱨᱚᱭᱟᱱ ᱯᱚᱨᱮ ᱯᱩᱨᱮ ᱥᱤ ᱟᱨᱟᱢᱵᱚ ᱟᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱮ ᱪᱟᱥ ᱦᱚᱵᱟᱣᱟ᱾ ᱤᱱᱛᱮᱝ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱮᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱥᱩᱯᱨᱮ ᱡᱩᱲᱤᱭᱚᱱ ᱠᱚ ᱱᱮᱱ ground ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱮᱱᱮ, ᱩᱱᱩᱢᱮ ᱠᱮᱱᱮ ᱠᱚ᱾ ᱮᱱᱮ ᱛᱮ prize ᱠᱚ ᱤᱰᱮ ᱠᱮᱰᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱱᱟ stadium ᱱᱟᱢᱟ stadium ᱵᱟᱭᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱚ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ tension ᱤᱰᱮ ᱛᱮᱭᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ Stadium ᱵᱟᱭᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ ᱯᱩᱨᱮ ᱪᱟᱠᱟᱪᱟᱠ᱾ ᱮᱱᱮ stadium ᱨᱮᱯᱮ ᱩᱱᱩᱢ ᱫᱟᱲᱮ᱾ ᱟᱞᱮ football ᱯᱟᱲᱤ ᱴᱟᱭ ᱠᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱪᱟᱥ ᱛᱟᱱᱟᱞᱤᱧ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱣᱟᱞᱤᱧ ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱛᱟᱱᱟ, ᱟ ᱤᱰᱤ ᱠᱮᱛᱮ ᱪᱤᱱᱟ ᱢᱮᱱᱪᱤ ᱤᱢᱤᱱ ᱜᱟᱹᱲᱤ ᱦᱚᱵᱟᱭᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱯᱟᱠᱷᱟ ᱯᱟᱠᱷᱤ 9 ᱵᱟᱡᱮ ᱛᱚᱨᱟᱝ ᱦᱚᱵᱟᱭᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱤᱢᱛᱤᱝ᱾ ᱟᱫᱚ 9 ᱵᱟᱡᱮ ᱦᱚᱵᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱱᱤᱢᱛᱤᱝ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱧ ᱵᱮᱴᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱣᱟᱨᱮ ᱠᱮᱪᱲᱟ ᱛᱚᱨᱟᱝ ᱠᱚ ᱜᱚᱱᱫᱮᱧᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱮ green net ᱛᱮ ᱜᱚᱴᱟ ᱢᱩᱞᱤ ᱮᱥᱮᱰ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱠᱟᱞᱮ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱟᱥᱮᱱ ᱯᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱱᱤᱢᱛᱤᱝ ᱦᱚᱨᱚᱭ ᱛᱮ ᱦᱚᱵᱟᱱᱟ, ᱪᱤᱱᱟ ᱢᱮᱱᱪᱤ ᱱᱤᱯᱟ ᱩᱨᱤ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱠᱚᱠᱚ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱮᱱᱠᱚ ᱦᱟᱨ ᱠᱚᱛᱮ ᱦᱚᱵᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱢᱛᱤᱝ ᱣᱟ ᱯᱟᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱣᱟ ᱯᱟ ᱥᱮᱱᱮᱱ ᱛᱮ ᱱᱤᱱᱟ ᱠᱚ ᱤᱥᱤᱱ ᱵᱟᱥᱟᱝ ᱮᱱ ᱛᱮ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱛᱮ ᱟᱸᱰᱚ ᱥᱮ ᱵᱟᱜᱟᱱ ᱯᱟ ᱩᱡᱩᱜ ᱨᱮ ᱛᱮ ᱦᱚᱵᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱢᱟᱨ ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱚ, ᱱᱤᱛᱟᱨ ᱜᱮ video ᱫᱚᱧ end ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱸᱰᱚ ᱨᱤᱠᱟᱹ ᱛᱟᱱᱟ ᱢᱟᱨ ᱟᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱮ ᱱᱟᱢᱟ video ᱞᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱞᱚ ᱞᱮᱯᱮᱞ ᱱᱟᱯᱟᱢ ᱵᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱢᱛᱮᱝ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱮᱱᱮ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾